Абра аҵара саналга, аҭаҳцәа, абра ашкол аҿы аҭаҳцәа рхеилак аиҳабы Аслан Ҳашыг ибзоуралоуп, иара абра Хәаԥ ашкол аҿгьы сахьалагаз ихеиҿаҳкааз ахәыҷтәы оркестр. Уи ахьӡын, «Аҿырпын» ахьӡын. Быжьбаҟа шықәса ҵозар ҟалап аус ахьынӡазуаз. Иара убасгьы аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҿгьы аус зуан. Арҭ ахәыҷқәа нас ашкол ианалга, Гәыблыра убасҟатәи иркит, рыԥсҭазаара абри амузыка иадырҳәалартә еиԥш. Оҭар рыцҳа иԥсы ахьынӡаҭаз, нахьхьи ҳантәазгьы ишәасҳәеит, хьаа цәгьас имаз, ҳанбанқәа ирҩызоуп, ҳаԥсуа оркестр аныҟамла, ҳаԥсуа ҭоурых зҳәогьы митәык иҟалаӡом ҳәа хьаас иман. Нас усҟан иара аколлектив аҟнынтәгьы аҷкәынцәа ыҟан, абра иҳартәеит, иҳархәмарт, рызегь дазыӡырҩт. Акызаҵәык абра ддәылҵны данцоз, ани, еиҳаракгьы ани Семионгьы иаргьы ракәын еицәажәоз, убас иҳәеит: «Мида, ҳара абри аколлектив ҳацхраароуп», — иҳәеит. Ҳәарада, даара ҳгәы иаахәеит ари аҭагылазаашьа иҳамоу, иаразнакым-ҩынтәым исҳәахьеит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп, иара аколлектив ахьӡала, иара аколлектив ахьӡала акәӡам, иара Аԥсны жәлар рыхьӡала иаҳҳәар ҟалоит, избанзар ари коллектив, ҳәынҭқарратә коллективуп, ари ҳарҭ ҳазҿу ҳҟазара еиқәырхароуп ҳазҿу, ҳазҿу ахәҷааӡароуп ҳазҿу, ицәгьоугьы ҳаҿӡам аҟнытәи, ари хҭыс дууп Аԥсны жәлар рзыҳәан зегьы рзы, сгәы иаанагоит.